Ишырҳәо еиԥш, аҵара лашароуп, аҵарадара лашьцароуп. Аҵарадырра аизырҳара, ахатәы бызшәа агәыбылра ашьҭкаара, аԥсуа ҵасла ааӡара, аԥсҭазаара лаша амҩа хыҵхырҭа ақәлара. Абарҭқәа зегьы ахьыҟоу ҳаԥсуа школқәа рҟноуп. Арҵаҩи аҵаҩи реизыҟазаашьа, ҭаацәашәала аилибакаара, аԥсадгьыл абзиабара, уи аԥеиԥш аныҟәгара, шаҟа ирацәоузеи ауаҩытәыҩса иҿаԥхьа ишьҭоу аҭакԥхықәра, абарҭқәа зегьы ахәыҷра шықәсқәа инадыркны. Зынӡак сықәыԥшуп Аԥсны, игәазырҳагоуп сыхара. Уара иуеиӷьу ҽаџьара, иудыруазеи иҟам сара сзы? Ԥсҭазаарас исымоу уара уоуп, аибашьра уацәыхьчоуп уеиқәырхоуп. Сабацәеи сабдуцәеи рыбзоуроуп. Сгәы сымчуп, сыҟоуп ааигәара, Аԥсны. Зынӡак иссируп са сдунеи, илашарбагоуп сыхара. Иԥҵоуп, изҩыдоуп Аԥсынра, ишәа иахьыҟоу ҽаџьара. Ԥсҭазаарас исымоу уара уоуп, аибашьра уацәыхьчоуп уеиқәырхоуп. Сабацәеи сабдуцәеи рыбзоуроуп. Сгәы сымчуп, сыҟоуп ааигәара, Аԥсны. Узеигәырӷьаша хҭысуп иахьа рҩызцәа хәыҷқәа реиԥш аҳәаа нырцәынтәи зҭоурых ԥсадгьыл ахь нхара ҳәа ихынҳәыз ҳџьынџьуаа рхәыҷқәа Аԥсны ахәыҷбаҳчақәеи аԥсуа школқәеи рахь иахьныҟәо, рхатәы бызшәала иахьыҩуа, иахьаԥхьо, рдыррақәа ахьеиздырҳауа, аԥсышәала иахьцәажәо. Урҭ иҷыдоу ахаҵгылареи ацхыраареи рынаҭоит арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилаки, аҵараусбарҭақәа рхаҭарнакцәеи, ашкол арҵаҩцәеи, аҵаҩцәеи, ааӡаҩцәеи. Сынтәа имаҷҩым аԥсуа школқәа ирҭалаз ҳџьынџьуаа аҵаҩцәа. Сынтәатәи ашықәс ҳҳәозар, иҳамоуп ҳара 28-ҩык ахәыҷқәа актәи акласс ахь инеиз. Уи ҳара ҳзыҳәан гәахәарыла иҳадаҳкылеит, гәырӷьароуп, избанзар ҳџьынџьуаа зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз, аҵараусбарҭаҿы иҟоуп аспециалистцәа, лымкаала ахылаԥшра рызнарго, дара ашколқәагьы еидҳәаланы сынтәа ахатәы бызшәа дырҵара рышәҟәыла еиқәыршәоуп, аҵара министр аҿы иҳарҭеит сынтәа ашәҟәқәа ҩбаны, акы аҩны ирыдыргало, егьи ашкол аҿы иааныжьны анбан ашәҟәы, анбанқәа рдырҵара азыҳәан. Урҭ еиҳараӡак ирацәоуп ҳара ҳҿы, иаҳҳәап, аԥшьбатәи ашкол аҿы, 10-тәи ашкол аҿы, актәи ашкол ақалақь аҿы иҟоуп, аха уи аҵара министрра иаҵанакуеит, уи ҳара ахылаԥшра аҵара министр ауп ирызҭо, уи базовая школа ҳәа изышьҭоуп азыҳәан, ҳара еиҳараӡакгьы иҳамоуп ахәыҷқәа аԥшьбатәи, 10-тәи ашкол аҿы. Аԥшьбатәи ашкол аҿы сынтәа актәи акласс згаз арҵаҩы ҳџьынџьуаа рҭаца лоуп, уи абызшәа лдыруеит азыҳәан иаҳа иаҳзымариоуп, лымкаала иаҳа излыдаҳкылаз убриоуп, избанзар уи лара аҭырқәшәагьы лдыруеит, аԥсшәагьы лдыруеит азыҳәан, аурокқәа раамышьҭахь абри арепатриациа аиҳабы иҳадигалаз сынтәа аҵара шықәс азыҳәан ҳазнеины, дара ашкол напхгаҩцәа роума ирыдыркылеит, аурокқәа раамышьҭахь ахәыҷқәа ааныжьны, сааҭк акәым, ҩ-сааҭк, х-сааҭк абри абызшәа аганахьала ирҵауланы дырҵара. Ашкол аҿы иҳахәеит ҷыкк ирҵауланы, ирҭбааны идҳмырҵар, ахәыҷбаҳчаҿы даҽакала аҭагылазаашьа ыҟоуп, иаҳҳәап, ҳара ахәыҷбаҳчаҿы 28-ҩык ҳзааит. Уи Сириаҿынтәи иааз ыҟоуп, Ҭырқәтәылантәи иаҳзааз ҳашьцәа, Нхыҵ Кавказынтәи. Урҭ рызнагара абызшәа аганахьалоума иаҳа ааӡаҩцәа ирзымариоуп, избанзар, уа ааӡаҩ лҭакԥхықәра ахәыҷы ирцәажәара, уи иаҳа ирылшоит, иаҳҳәап, хазы иаанкыланы ирмацәажәаргьы, ахәыҷқәа хеицынхо, ихеицныҟәо, аҵара хеицырҵо азыҳәан, иаҳа ирзымариоуп аиҵбыратәи абри ахәыҷбаҳчаҿы абызшәа рызнагара, идырҵара, дара ахәыҷқәагьы иаҳа актәи акласс аҿы ианнеилак ашкол, ахәыҷбаҳча аамышьҭахь иаҳа иаҳзымариоуп. Иаҳцәыцәгьоу ҳәа иԥхьаӡоу актәи акласс иааиз ахәыҷқәа абызшәа зымдыруа, аха уи акымзарак ацәгьара ҳәа акгьы амам, избанзар убриаҟара ашколқәа ибзианы ирыдыркылеит, арҵаҩцәа роума, дара ашкол анапхгаҩцәа роума, иҵегьы ирҵауланы идырҵарц азын абызшәа азын иҳадаҳкылоит арҵаҩцәа. Урҭ аплан иақәыршәаны иҟаҳҵоит, аметодика излақәнаго, изларылшаша, ишырзымариоу ҳәа абас аусуратәқәа ҳаԥхьаҟа ҭакԥхықәрас иҳамоуп. Анаҩс иара, иаҳҳәап, аҭырқә бызшәа здыруа, аԥсуа бызшәа здыруа арҵаҩцәагьы иҵегьы ааԥхьара раҳҭоит, избанзар ҳара ҳарҵаҩцәа зынӡаск иҟоуп абызшәа здыруа, изымдыруа азыҳәан. Сгәы иаанагоит, наҟ-наҟ иара Хьрыԥс Родион-иԥа ишиҳәаз еиԥш, уи аганахьала ацхыраара ҳаргьы иҳарҭоит, ҳара ҳҭакԥхықәра аметодикеи абызшәеи рызнагара ахәыҷқәа ибзианы ирыдыркылап ҳәа сгәы иаанагоит. Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа излаҳалҳәаз ала, егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, сынтәатәи ашықәс азы ашколқәа рахь ицаз ҳџьынџьуаа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳауп. Уи даараӡа ҳгәы иахәоит, уи анаҩс иаҳҳәар иаҳҭаху иҟоуп, дара ранацәа, рабацәа гәаҳәара змоу аусура аганахьала урҭгьы ԥыҭҩык ҳамоуп, ахәыҷбаҳчақәа рҿы аусура инаҳашьҭыз ыҟоуп, абызшәа, абаҩрҵәыра арҵаҩы дҳамоуп ҳара, иааз убри ҳашьцәа рҿынтә убриаҟара дызнеины илгәаԥханы илыдылкылеит, аԥхын дуӡӡа лхы лҽазыҟалҵон, еснагь дҳадҵаалон, абас аӡәы аусура даҳашьҭит, анаҩс 10-тәи ашкол аҿы дҭаҳгеит арҵаҩы, уигьы аԥхын ҽазыҟаҵарақәа идгалан аметодика аганахьала, ргәаҳәарыла ирыдыркылоит ахәыҷқәа реиԥш аҭаацәагьы. Сынтәатәи ашықәс иалагны, аԥхьа иааиуаз ашықәс иалагны 500-ҩык, 600-ҩык иреиҳаны ауаа ҳзааит арахь Аԥсны, игьежьит рхатәы ԥсадгьыл ахь. Ара иахьыгьежьыз, нас, ара зегь раԥхьа иахьааиуа аҳәынҭқарратә хеилак, арепатриациа аҳәынҭқарратә хеилак ахьоуп иахьыгьежьуа, убра апаспортқәа реиқәыршәома, ашколқәа реиқәыршәароума, аусура реиқәыршәома, абри аусқәа зегьы аброуп ҳара аԥхьа иааины нахыс, нас рымҩа иахьықәаҳҵо. Нас иаҳҳәар ауеит, уи аусқәа ҳара зынӡа ибзиоуп ҳамҳәаргьы, ҳхы ҳмырҽхәаргьы, нас иааҳҵақәаз алҵшәақәа ртә убартә иоуп. Убырҭ раԥхьа игылоуп ҳәа изыԥхьаӡоит абыржәы сентиабр 1 ашкол ахәыҷқәа ашкол ахь рҵара рцара. Хыԥхьаӡарала иуҳәозар, 200-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ашкол ахь ицеит сынтәатәи ашықәсазы. Аҟәа ақалақь аҿы 150-ҩык иреиҳауп, нас араионқәа Очамчыра, Гәылрыԥшь, Гәдоуҭа, Пицунда, Гагра, Афон уҳәа, нас ашкол цыԥхьаӡа ахәыҷқәа зегьы ахьҭоуп, аҭоуп иахьазы. Аҳәынҭқарратә еилакы ҳа ҳганахьала иааҳҵаз ацхыраара, нас ахәыҷқәа ашкол ахь ианцоз зегьы рҭагылазаашьа иахьа еиуеиԥшым азыҳәан, аиҳабыра убыс рыӡбеит, 5-5 нызқь мааҭ ахәыҷы цыԥхьаӡа ацхыраара, нас ашкол ахь дцома, џьара формак ааихәома, ашәҟәык игума ааихәома, убри азыҳәан. Убри адагьы, ушьҭа нас аҳәынҭқарра, ҳара ҳадагьы аҳәынҭқарратә еилакырақәа, аҳәынҭқарратә аминистерствақәагьы ацхыраара ҳарҭоит, ҳаицхырааны убри. Урҭ рахьынтә иазгәасҭар сҭахуп ақалақь аҵара адырра аусбарҭа, Асҭанда Ҭаркьыл аԥхьа днаргылан, убырҭ нас иаауеит, иҳазҵаауеит, ҳабашәыхәо, иҟаҳҵақәои, нас аҵаратә процесс ара Ҭырқәтәылантәи иааз ԥыҭра аамҭак ҵуеит, ара иҟоу шьҭа урҭ рзыҳәан иаҳа иманшәалоуп, аԥсуа бызшәагьы иаҳа ирдыруеит, аурыс бызшәагьы иаҳа ирдыруеит. Сириантәи иааз рзыҳәан хәыҷык иаҳа ицәгьоуп абызшәақәа, нас уиаҟара ибзианы иахьырзымдыруа аҟынтәи, нас уи ашкол аҿ аурокқәа ицо зегьы иахьылатәу нахыс аурокқәа рышьҭахь хазы агәыԥқәа ааҵны аурыс бызшәа хазы идырҵоит, аԥсуа бызшәа хазы идырҵоит. Апроцесс иманшәаланы ицоит, апроблемақәа хәыҷ-мыҷқәак ыҟоуп, аха ушьҭа нас ҳаргьы ушьҭа аԥышәа бзианы иҳамоуп, шықәсык, ҩышықәса, хышықәса, 20 шықәса уҳәаргьы ауеит, зегь рыла амҩа бзиа ахь акылсра ҳаҿуп, сгәы ишаанаго ала, хәыҷык ауадаҩрақәагьы ыҟоугьы ҳара иааины алҵшәа бзиақәа аҵыхәтәаны иҳауеит ҳәа ус ҳгәы иаанагоит. Уи адагьы ауниверситет ахьгьы сынтәа 28-ҩык ахәыҷқәа цеит, астудентцәа рыдыркылахьеит, уажәы уаҟа аҽазыҟаҵаратә урокқәа мҩаԥыргоит, ара аҳәынҭқарратә еилакы ахыбраҿгьы аурокқәа мҩаԥаҳгон, уи адагьы аԥхынрагьы егьырҭ ашколқәа рҿы, нас жәларбжьаратәи аорганизациақәа, ахеилақәа ҳаицхырааны аус еицаҳауны, убра аурокқәа мҩаԥысуан. Уи ашьҭахь, нас, урҭ зегьы алҵшәа иаҳдырбаз ала, нас, ахәыҷқәагьы, аԥхьа шысҳәаз еиԥш, абызшәа тәы хәыҷык ирцәыцәгьазаргьы, убырҭ зегьы нахыс иаҳа ирзыманшәалахеит аҵарагьы, убарҭ ауниверситет иҭалозгьы, нас, ҳара ҳрыцымхрааӡеит ҳамҳәаӡеит, аха рхатә рымчала еиҳарак убыс ауп ишҭалаз, аԥышәақәа ҭины, аԥышәақәа ирхысны. Алеко Алексеи-иԥа Гәарамиагь ҭабуп ҳәа иаҳҳәоит, избанзар, нас, хәыҷык апроблемақәагьы аҟақәаз рыла ила хҩаны идикылеит ахәыҷқәа, ишахәҭоу еиԥш ирызныҟәоит. Ҳара ҳарҿиаратә гәыԥ арҭ амшқәа рзы ирҭааит ҳџьынџьуаа хәыҷқәа аҵара ахьырҵо Аҟәа ақалақь аҟны иҟоу абжьаратә школқәа. Ҳәарада, иаҳбаз, иҳаҳаз, ҳзеигәырӷьаз ахҭысқәа маҷым. Урҭ, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, шәара ишәыцеиҩаҳшоит. Абар, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ адиректор Валина Константин-иԥҳа Кәычбериа ҳаицәажәараҟны иазгәалҭо. Ҳара ҳашкол аҟны аҵара рҵоит 20-ҩык зынӡа, ҳџьынџьуаа Ҭырқәтәылантәи Сириантәи ихынҳәыз, 11-ҩык аиҳабыратә классқәа рҿы иҟоуп, 17-ҩык аиҵбыратә классқәа рҿы. Сынтәа актәи акласс ахь иааиз рхыԥхьаӡара ыҟоуп хәҩык. Егьыс ашкол иалго 11-тәи акласс аҟны иҳамоуп ҩыџьа аушьҭымҭацәа. Абызшәаҵара азын раԥхьаӡа иааиз абарҭ 11-ҩык рхыԥхьаӡара салацәажәарц сҭахуп, ианааиз зынӡа абызшәа рыздырӡомызт. Аха проблема дуны ҳа ҳҟны иҟамлеит, избанзар ҳара иҳамоуп ҩыџьа рҵаҩцәа, алагарҭатә класс аҟны аус зуа Нона Чкотуа-ԥҳа, аҭырқә бызшәа лдыруеит, Есма Жьиԥҳа, аҭоурых рҵаҩы. Убырҭ еиҭагаҩцәас иҳаман, иаҳа, нас, иаҳзымариан дареи ҳареи аилибакаара, рҭаацәагьы ҳаргьы. Уажәы абызшәа ззымдыруаз ажәбатәи акласс аҟны иҟаз аҵаҩцәа иахьа аҷаҳәа рхатәы бызшәала ицәажәо иҟоуп, апроблема ыҟаӡам, иара ашкол иалгақәо рбызшәа рдыруеит. Егьыс, нас, актәи акласс ахь иааиз макьана иуадаҩуп, ҳәарада, уажәоуп ианҳадаҳкылаз, иахьа хымшуп, урҭ макьана аҷаҳәа бызшәа рҳәоит ҳәа шәасҳәар, амц шәызжьеит. Пицундатәи ашкол аҟынтәи абыржә дҳадаҳкылеит, ахәыҷы ахԥатәи акласс ахь дааит. Убри абызшәа, аурыс бызшәа иаҳа иҳәоит, иҭаацәагьы ицын, урҭ аурысшәагьы рыздырам, аԥсшәагьы рыздырам, абри аурыс бызшәа ахьиҳәоз аҟынтәи еиҭаганагьы ҳаилибакааны ахԥатәи акласс аҟны уажә днаган дсыртәеит. Иҵап ҳәа агәаанагара сымоуп, избанзар ус еиликаауеит, абас иуҳәо, ацәажәара дызцәажәом, урыс бызшәалоуп дышцәажәо, аха иҳарҵап, агәра ганы сыҟоуп, арҵаҩцәа бзиақәа ҳамоуп, насгьы абас ахәыҷқәа рацәаҩны иахьыҟоу ашкол аҟны, убри аҩыза аҳәара ҟаҳҵоит, убра адиаспора аиҳабы Хьрыԥс Ҷапуагь ҳаизигахьаны, арҵаҩцәа ҳамоуп, абри кружок ҳасаблоума, егьиума, дара рзын курсқәак абра иҟаҵазҭгьы ашколқәа рҟны абри абызшәаҵара азыҳәаны, иаҳагьы ирзымариахон, нас апрограммагьы ахьӡо иҟалон, избанзар уажәы апрограмма афбатәи, абыжьбатәи акласс аҟны данааргалак зынӡа аԥсшәа изымдыруа амаҭәарқәа, урыс бызшәагьы издырам, аԥсшәагьы издырам, урҭ ҳәарада ҳрыцхраауеит, ашкол иалҳаргоит, аха дара ахәыҷқәа рзын иуадаҩуп. Аԥышәа ишәнарбеит, нас, аиҵбыратәи аклассқәа рҟны иалаго, абызшәа ззымдыруа, да, иахьа ашкол даналго, ҳәарада, абызшәа бзианы идыруеит, ихатәы бызшәала дцәажәо, дыҩуа даԥхьо, ашкол иалго, егьырҭ амаҭәарқәагьы аурыс бызшәа шьҭыхра иаҳа имариоуп, ҳәарада, зегьы рзыҳәаны. Ибзианы иалгоит ашкол. Аҟәа ақалақь аԥшьбатәи абжьаратә школ иалгаз ҳџьынџьуаа рахьтә иҟоуп иахьа иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалахьоу, имаҷҩым уажәы аҵара зҵақәоугьы. Ҳнеип акласс уадақәа рахь. Абар, нас, 10-тәи акласс хыркәшаны ҳаиасуеит 11-тәи акласс ахь. Ишыжәдыруеиԥш, ахәыҷқәа, ҳара ҳакласс ахәбатәи акласс инаркны аҵара ҳацырҵоит, ҳәаанырцәынтәи, нас, ҳашьцәа, Сириантәи иааз ахәыҷқәа ҳамоуп, аҵаҩцәа, Ҭырқәтәылантәи иааз аҵаҩцәа ҳамоуп, иара убас ҳакласс аҿы дыҟоуп, иара ҳара ҳтема уажәы ҳазлагараны иҟоу Баграт Шьынқәба иҩымҭа «Ацынҵәарах», уи атемоуп раԥхьаӡагьы ҳазлаго, уажәы ҳазлацәажәаран ҳаҟоу, иара убри атема иазкуп, ҳара иҳамоуп, абра дҳамоуп аӡӷаб, аублаа Асы Цынҵәара ҳаҟынтәи, уи нас шәдыруазар акәхап, шәаргьы шәаԥхьахьеит, аха сынтәа иаҳа инарҵауланы ҳахысраны ҳаҟоуп Ацынҵәара. Убри, нас, убри шьа злоу дҳалоуп абраҵәҟьа, ҳакласс аҿы дтәоуп, Нежана, Трибаж Нежана, ари ахәбатәи акласс аҟынтәи ара дтәоуп, лхатәы бызшәа лдыруеит, лаҳәшьагьы ара дтәан, далгеит ари ашкол. Иаҳа нас абри дазааигәоуп абри аҭоурых. Уи нас иаҳагьы шәара иҵегьы, нас ларгьы агәыбылра иаҳагьы ишәкып, ларгьы илшәыркып, лхатәы бызшәа шылдыруа ала, иаҳа дазааигәоуп. Сара хышықәса схыҵуан Ҭырқәтәылантәи санааи. Сҭаацәеи сареи, саб Ҭырқәтәылатәиуп. Саҳәшьа аҵара ҩышықәса ашьҭахь далгеит, уажәы аекономикатә факультет аҿы аҵара лҵоит. Схатәы бызшәа даара бзиа избоит, аублаа бызшәа исыздырӡом, аха лыԥсы рхылшьҭӡом. Сан лбызшәа здыруеит, аԥсуа бызшәа. Сара сеигәырӷьоит иахьа Аԥсны сахьааӡаз, абра сахьынхо. Ҳџьынџьуаа хәыҷқәа аҵара рыцызҵо рҩызцәеи дареи акыр агәыбылра рыбжьоуп, еицхыраауеит. Абас ҳаицхырааны аԥсуа бызшәа аиҵара ҳаҿуп. Даараӡа ибзиоуп абрахь дара ихынҳәны ишаауа. Иаргьы убас ҳрыцхраауеит, аԥсуа бызшәа еицаҳҵоит. Убас ибзиахоит еиҭа иҵегь иааларц абрахь, ашколқәа рахьи Аԥсныҟеи. Сара Мадина сыхьӡуп, Хаԥаҭ сыжәлоуп, саб Низам Хаԥаҭ иоуп, иара Ҭырқәтәылантәи дааит. Ара сиит, аҵара сҵоит аԥшьбатәи ашкол аҿы, 9-тәи акласс аҿы стәоуп. Аԥсышәала аҵара ахьысҵо, Аԥсны аҿы сахьынхо даараӡа саргәырӷьоит. Беигәырӷьа дуӡӡама? Аи. Дгьыла мшынла са сыԥсуп, иабахәодо са смилаҭ, сыкәша-мыкәша сашьцәа гылоуп, сыхәарахоит ажәла наҟ. Ара сыватәоу уигьы иаргьы Ҭырқәтәылантәи дааит, сашьа иоуп, сан лашьа лыҷкәын иоуп. Ҳара класск аҿы аҵара ҳҵоит. Ари ашкол аҟны ҳара ҳрықәшәеит сынтәа раԥхьаӡа акәны актәи акласс ахь зшьапы ихызгаз ҳџьынџьуаа хәыҷқәа. Гылеит ихаџьа, аҽуа давнахит ихаџьа. Амра зыхьчо ихаџьа. Ижырашоуп ҳаҩнаҭа. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, сыхьӡоит, сыцуп са сласба. Зны иааҭгылан, џьара иԥшуеит, ах ихылҳәа, нас сыҽуеит. Хәба, ԥшьба, хәба, ааба, сҩыза бзиа, са сласба. Амра гылеит ихаӡа, аҽа далнаҳәеит ишьҭа, амра изыхьчо ҳаҩнаҭа. Зырлаша ҳаҩнаҭа. Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи ашьхарыуаа 10-тәи ашкол аҟны аҵара зҵо ҳџьынџьуаа рхыԥхьаӡара маҷҩым. Иҟоуп сынтәа ҿыц ашкол иҭалақәазгьы. Урҭ арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи рганахьала иҷыдоу азнеишьа рымоуп. Ҳара ҳашкол аҿы 17-ҩык ыҟоуп Ҭырқәтәылантәи иааз ҳџьынџьуаа, абра рыԥсадгьыл аҿы иҟоу, инхо, 17-ҩык иахьа иҳамоуп актәи класс инаркны 11 класс рҿынӡа. Сынтәа ҿыцны дааит актәи класс ахь макьана збызшәа усҟаара ибзианы иззымдыруа Афамба Ерен Мамсур-иԥа. Аха агәыӷра ҳамоуп, ахәыҷқәа иззымдыруа ианааилак, рашьцәа рҿы абызшәа инраҳалак, ибзианы, нас еилыркаауа иалагоит. Даараӡа ибзианы аҵара зҵо ахәыҷқәа ҳамоуп. Урҭ рахь дыҟоуп Хәаԥшыхә Асҭанда, сынтәа 11-тәи акласс аҿы дтәоуп. Дыҟоуп Чазмаа Мальвина. Абжьбатәи класс аҿы иҳамоуп ахәыҷқәа. Иҟоуп хҩык ҭаҳцәак рҿынтәи, уи Пысаа Дениза, Пысаа Алиа, иҟоуп сынтәа ҳашкол ф-класск аҿы итәаны иалгаз, быжьба рахь ицаз ахәыҷы дцеит Башаран коллеџь аҿы. Агьыс ахәыҷқәа иҳамоу зегьы аԥсшәа ибзианы ирдыруеит, рхатәы бызшәала ицәажәо иҟалахьеит, рхәыцрагьы ԥсышәалоуп. Насгьы рҩызцәеи дареи абра есымша еицыҟаны, еицынхозшәа, убас бзиа еибабаны, риашьара аарԥшуа, ирывагыланы убас аҵара рҵоит. Излаҟоу ҳҭагылазаашьала есымшагьы урҭ ахылаԥшра раҳҭоит, рҭаҳцәа есыҽны иааиуеит, ирыдҵаалоит аҵара шырҵо, егьи даараӡа аинтерес кны убас иҟоуп. Ҳара иҟаҳҵахьеит аиԥыларақәа, репатриантцәа анаалак, Ҭырқәтәылантәи иааҳгоит абра ашкол аҿы, избанзар класск, 10-тәи класс дара рыхьӡ аҟоуп. Гәдоуҭа инаадыртыз аиашьаратәы аҳаҭгәын аҿы ҳара убри акласс ҳаманы ҳаҟан. Убра ахәыҷқәа даараӡа рхы бзианы иаадырԥшуеит, ирдыруеит иҭахақәаз, рыхьӡ, рыжәла, ирымоуп акәакь дара ирызку, аибабара рыбжьоуп, аимадарагьы рыбжьоуп, убарҭ Ҭырқәтәылантәи иаауа ҳашьцәеи иара акласс иҭоу ахәыҷқәеи. Даараӡа ацхыраара ҳалҭоит убри акласс аҿы иҟоу Елиф Адлеиԥҳа. Акласс напхгаҩыс дыҟоуп убра Ҷанба Илона Нури-иԥҳа. Акласс иҭахақәаз рсиа даара ибзианы ирдыруеит, рфырхаҵара шаадырԥшызгьы рдыруеит, даараӡа пату ақәҵаны рыхьӡ ԥхьаҟа убас иргоит. Есышықәса сентиабр 30 рзы, аиааира амш азы, иара убри акласс ицоит Гәдоуҭа рҳаҭгәын аҿы, убра инеины ашәҭқәа шьҭарҵоит. Иахьа ҳара иаҳзааиуа ҳрепатриантцәа, ҳашьцәа рхәыҷқәа иааганы инҳарҭо, ҳара ҳгәырӷьоит. Бзиала шәаабеит ҳәа раҳҳәоит. Ашәҟәқәа иҳамоу зегьы еиқәыршәаны ираҳҭоит. Пату рықәҳҵоит. Хәыҷык еиҳагьы иалкааны ҳрыхәаԥшуеит. Избанзар дара даҽакала ргәы ҟамларц, абри иахааиз дара рыҩны шыҟоу ала ирбаратәа, есымша бзиала шәаабеит ҳәа дара ираҳҳәо. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны раԥхьаӡа игаз ахысыбжь еиднакылаз ҳџьынџьуаа рахьтә иҟоуп иҭахақәаз. Урҭ ргәалашәара, рфырхаҵара, еизҳауа абиԥарақәа рызнагаразы ари ашкол аҟны 10-тәи акласс аибашьцәа рыхьӡқәа ахуп. Ҳара актәи акласс инаркны ҳакласс рыхьӡ ахуп. Ҳара есымша акласс сааҭқәа мҩаԥаҳгоит, ҳарҵаҩцәа Ҭырқәтәылантәигьы рҩызцәа, рашьцәа, ранацәагьы аахьеит ҳакласс ахь. Дара рбиографиа ҳҵоит, иаҳҳәоит, иаҳхашҭӡом. Ара ҳашкол аҿынгьы аҵара рҵоит рҩызцәа рхәыҷқәа, урҭ рашьцәа рхәыҷқәа зҳәаз еиԥш, насгьы ҳара дара рнышәынҭрақәа рахь ҳцахьеит Гәдоуҭа. Ҳара ҳдиректор ашкол ҳлыцын, ҳакласс анапхгаҩы, ашәҭқәа ҳаманы ҳцеит, 19 шықәса аиааира, ааи. Нас ҳара аԥшьбатәи акласс аҿы ҳантәаз ҳарҵаҩы Оҭырба Анжела Владимир-иԥҳа акласс сааҭ ҳҵеит, ирацәаҩны ауаа ыҟан, ҳара хашҭра ҳамаӡам, иаҳгәалашәалоит иҟарҵаз, ргәымшәаразын абра иааны ишеибашьыз, рыԥсы абра ишаанрыжьыз, ишҭахаз. Сан дыԥсуп, саб дыԥсуп, са сыԥсуп схаҭагьы, сани саби ирдырҵаз ауп сызлацәажәо сбызшәагьы. Сара исыхьӡуп Хәаԥшыхә Асҭанда, сара 11-тәи Г акласс аҿы стәоуп. Актәи акласс инаркны ара ашкол сҭоуп. Арҵаҩцәа, сҩызцәа зегьы даара иазгәаԥхоит ара аҵара. Сышкол бзиа избоит. Акарина ҷыда аҟазарагьы шбылоу, ашәаҳәара бзиа ишыббо, убри аҟынтә шәак ус иаҳзыбҳәар ҟалома? Аиеи, ишәзысҳәап, иҳахьчап адунеи, зныкымкәа ари ашәа ашкол аҿгьы исҳәахьеит. Еицаҳҳәап нас ари ашәа, адунеи зыхьчо, мрагыларас иамоу Аԥсынроуп. Иҳахьчап адунеи, иҳахьчап адунеи, нас иаҳҳәап, напқәа еибаркны, иҳахьчап адунеи. Сҩызцәа ирыдысныҳәалар сҭахуп сынтәатәи ашықәс иахьҭалаз, ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, аҵара бзианы ирҵаларц, ибзианы иалгар, нас ианалгалакгьы рымҩа алырхырц, ирыԥшаарц, ақәҿиарақәа иҭабуп. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҟны аҵара зҵо, Сириантәи Ҭырқәтәылантәи иааз ҳџьынџьуаа арҵаҩратә еилазаареи ашкол анапхгареи рҟынтә иҷыдоу азҿлымҳара рымоуп. Аԥсуаа акыр шықәса ҳгәы иҭахәхәа иҭан абри азҵаара. Ҳашьцәа нахьхьи амшын рыцџьара иҟоу хынҳәрымашь мышкы зны ҳәа. Уи аамҭа хәыҷы-хәыҷла иааиуа иалагеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы изыхҟьазаалакгьы, уи аибашьра иахҟьама, даҽакы иахҟьама, рхыԥхьаӡара еиҳа еиҳахеит егьырҭ ашықәсқәа раан аасҭа. Абыржәы хышықәса ирҭагӡаны ҳашкол ахь аҵара зҵарц иааиз Сириантәи Ҭырқәтәылантәи ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара наӡоит 35-ҩык рҟынӡа. Аиҳарак ҵыԥх акәын абриаҟара аҵаҩцәа анҳамаз. Актәи акласс инаркны, 11-тәи акласс аҟынӡа итәаз аҵаҩцәа ҳаман. Урҭ рахьынтәи 12-ҩык алгеит. Абжьаратә ҵара аттестат роуит. Хар рымаӡамкәан абызшәа еилыркаауа, иуҳәа нас, еилыркаауа, егьырҭ амаҭәарқәа рҟынгьы, физика, математика, химиа, биологиа ҳәа иҟоу амаҭәарқәа рҟынгьы, акласс аҿы инеины иҳасабуа, аҿырԥштәқәа ҟарҵо, абас еиԥш аҭагылазаашьа роуеит. Уи имариан ҳәа шәасҳәар, амц сҳәоит, аус рыдулара. Адаптациа цәгьоуп, ахәыҷқәа рзын акәым, адуцәа рзынгьы. Аԥхьа-аԥхьаҵәҟьа абызшәа ззымдыруа, ҳара ҳхымҩаԥгашьеи ҳрежими иашьцыламыз ахәыҷқәа рзыҳәан ицәгьан, аха арепатриациа аусзуҩцәеи ҳареи ҳаицхырааны, рҭаацәа ааганы, ҳаилацәажәаны, рыҽшеиларҳәаша, ашкол ахь ианааилак, ашьыжьы инаркны, сааҭ 2-нӡа абри шыҟаз, иҟазарц шахәҭоу, иныҟәыргаша амаҭәахәқәагьы инадыркны, абас ҳаилацәажәеит. Аҩныҵҟатә усзуҩцәа усқәа рнапынҵақәа назыгӡо аӡӷабцәа аан, убырҭгьы рацәажәеит, ара ашкол акәша-мыкәша аҭаҭын ахара шыҟамло, хымҩаԥгашьа ҵаҟа еилагылар шамуагьы, узҳәаз еиԥш, нас, абас ирылабжьеит даара, убырҭқәа зегьы ирыхәеит. Дара-дара ахәыҷқәагьы аконфликт анрыбжьалоз ыҟан, аха ҳаицхырааны арепатриациа аусзуҩцәеи ҳареи убырҭгьы зегьы рҭыԥ иқәаҳҵеит, ахәыҷқәа еинрааланы, абас иӡырганы, ашкол иалгартә еиԥш аҭагылазаашьа раҳҭеит. Уажә иаанхаз аклассқәа рҿы итәоуп. Абызшәа хазы арҵара аҭагылазаашьа ҳамам, убри аҟынтәи акласс аҿы егьырҭ ахәыҷқәа ишырҵо еиԥш убас, нас арҵаҩцәа хаз ҷыдала, дасу абарҭ рыԥсадгьыл ахь рыхынҳәра аҵак иамоу дырны ирыцхраауеит. Хатә гәаԥхарала. Ҳара излаҳдыруа, нас, шәара анапхгара зышәҭоу ашкол аҟны, актәи абжьаратә школ аҟны рхыԥхьаӡара маҷӡам Сириантәи аҵара зҵо Аиҳарак дара роуп. Ҳџьынџьуаа, ааи. Урҭ, ҳәарада, Ҭырқәтәылатәи аԥсуа хәыҷқәеи дареи аҷыдарақәа рымоуп, избанзар Ҭырқәтәыла иаҳа нас аԥсшәа еилыркаауеит, ма ирҳәоит, ари Сириатәи аҭагылазаашьа иаҳа иуадаҩуп, Сириантәи иаақәаз рҭагылазаашьа. Убри шԥаҟоу? Еиԥшӡам урҭ, рхымҩаԥгашьагьы еиԥшым, ԥсихологиала рҭагылазаашьагьы еиԥшӡам. Ани Сириантәи иааз иаҳа нас ргәы хәны иҟазар акәхап, рхыргаз аибашьрагьы, нас аибашьраҿы уигьы рныԥшуазар акәхап, урҭ иаҳа хәыҷык, ишԥашәасҳәари, абас ргәы рыҵаххуагьы уа иҟоуп. Аиеи, абызшәагьы реиҳа зынӡа иззымдыруа ракәын. Зынӡа иззымдыруаз. Абра акурсқәа еиҿаҳкааит, арепатриациа ахәԥса шәон, аурыс бызшәагьы хазы идҳарҵон, аԥсшәагьы хазы идҳарҵон, аурокқәа анцоз дара еизганы, класск аҿы еидыртәаланы, анбанқәа, аԥхьашьа-ҩышьа, аԥхьаӡашьа, нас, лексика рҿиара, абри ҳаҿын, убри даара ицхыраагӡа дуны иҟалеит ҵыԥх. Убас еиԥш ишьақәҳаргылеит. Уажәшьҭа аԥсышәала, урысшәала, нас, ижәдыруеит, ахәбатәи инаркны аиҳарак амаҭәарқәа зегьы урысшәалоуп ишымҩаԥысуа аҟынтәи, аԥсуа бызшәеи алитературеи урокқәа рҿы ус итәоуп, еилыркаауа маҷӡам, зегьы рыҵәҟьа еилыркаауеит ҳәа шәасҳәар уи иашамзар акәхап, егьыс нас, егьырҭ амаҭәарқәагьы ишрылшо ала абас ҳаҿуп. Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҟны аҵара зҵоу ҳџьынџьуаа хәыҷқәа ҳарҭ ҳазҵаарақәа рҭак аҟаҵара рылшоит. Сара Сириантә сааит, Абхазиа сыҟоуп. Сара аԥшьбатәи акласс сыҭоуп. Сара ашкол дысҭалеит. Иухьӡу, иужәла? Сара Џьомарт сыхьӡуп, Маршьан сыжәлоуп. Унхоит иаба? Сара Аҟәа сынхоит. Сара актәи абжьаратә школ аҵара сцоит. Сара Амар сыхьӡуп, сара Сириантәи ауп. Сара Аҟәа сынхоит. Сара Абхазиа сынхоит, Аҟәа. Аԥсны унхоит, Аҟәа. Иужәлоу? Ҷкәуа Амар. Омар Ҷкәуа? Да. Нас уажәшьҭа аԥсышәалагьы ажәеинраалақәа шәҵахьазар акәхап, ус ауми, иаҳзеиҭашәҳәома? Аҳы шысху уицамхан, гәышьам хыла укамҳан, гәарҭо бжьарак хан, узҭаху рзы уцәахымхан, жәа хаала ирчала, жәа ркыжгала уцәажәала, ажәабжь ҿыцқәа хкы-хкыла исазрыҳәала аԥсышәала. Сара сыхьӡуп Маиа, сара сыжәлоуп Маан, сара Сириантәи сааит. Маиа, бара Сириантәи арахь Аԥсныҟа ибыцаада бан, баб? Сани, саби, саҳәшьеи. Бан илыжәлои? Сара сан илыжәлоуп Маҳа. Илыхьӡуп Маҳа, илыжәлоуп Таку. Аҳа. Баҳәшьа, баҳәшьа ирыхьӡу? Сара саҳәшьа лыхьӡуп Лима. Лима. Аҳа. Сириа шәабанхоз, ақалақь ахьӡу? Ҳара ҳақалақь ихьӡуп Дамаск. Дамаск. Ара бҩызцәа аҵара зсырҵақәо рыӡбахә шәаҳаԥар, ирыхьӡқәои, бзиа иббома, дышԥаҟоу? Сара сҩызцәа даара избоит, ирацәаны. Ибымоуп аҩызцәа, усума? Аиеи. Ханифа, сара издыруеит, даара бара бзиа иббоит ҳашьцәа, Сириантәи, Ҭырқәтәылантәи аҵара зысҵақәо бҩызцәа, убарҭ рыхьӡқәа ҳамҭак. Сара даараӡа пату рықәысҵоит ҳашкол, Сириантәи ҳашкол иҭалаз ахәыҷқәа, сара аҵара сыцызҵо, ҳашьцәа, ҳашәцәа, урҭ, избанзар, урҭ арыцҳара иақәшәаз ауаа роуп. Иҳҭахуп ихынҳәларц Аԥсныҟа, ҳара аԥсуаа ҳашмаҷу ала, ихынҳәлааит ҳашьцәа. Ӡиӡариа ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә лицеи-интернат аҟны аҵара зҵоу ҳџьынџьуаа хәыҷқәа иҷыдоу аҭагылазаашьа рзаԥҵоуп. Урҭ араҟа рҩызцәеи дареи џьарак еицынхоит, аҵара еицырҵоит, уахи-ҽни раамҭа еицырхыргоит, пату рықәибаҵоит. Ҵыԥхтәи аҵарашықәсазы аҭагылазаашьа злаҟалаз ала, Сириантәи иааз ахәыҷқәа репатриациа адҵа ҟанаҵеит, аҳәынҭқаррагьы ахаҵгылеит ашколқәа рҟны хьаҳәа-ԥаҳәада ирыдыркыларц. Ари ашкол-интернат аҟны 36-ҩык ахәыҷқәа хыԥхьаӡалан, қьаад шәҟәыла еиқәшәамыз ахәыҷқәагьы, убригьы азнеишьа еилкааны, аформа аҭаны, ахәыҷқәа хыԥхьаӡалан. Иаартын дара рличный делақәа зуҳәо, хымԥадатәиу ашкол ахыԥхьаӡаларазы наҟ-наҟгьы документс ирыхәо ашьаҭа абри аҩыза рзаԥҵаны ахәыҷқәа ҳадаҳкылеит. Уи актәи ашкол, егьырҭ ашколқәагьы Аԥснытәи ашкол ахыҵыхәа иахьрыдыркылаз здыруеит, аха абри ашкол аҟны иаҳа ирацәаны гәыԥны иҟалеит. Азныказы аҭагылазаашьа уадаҩрақәа ыҟан, ҳәарада, избанзар, иара афатә аганахь иаҳҳәозаргьы, дара рзыҳәан хазы иҷыдаз аархон, дара рдин иаҵанакуа, убри ишахәҭоу еиԥш аԥҟарақәа ирықәшәан, даараӡа абри ашкол аҿы аус зуаз зегьы рџьабаа даара ирацәаны иадуп, абри ииашангьы иазнеит дара ахәыҷқәа. Уи уанаҳәо рацәоуп, избанзар, дара еишьцылеит. Нас иара егьырҭ ашколқәа рҿы ирҭаз раасҭа абраҟа иаҳа аԥсшәа зышьҭыркааи ҳәа угәы иаанагозар, иахьа уаха ара инхоит, ара еицыхәмаруеит, еицыцәоуп, акреицырфоит, акружокқәа рахь иныҟәоит, нас уи аҭагылазаашьа рзаԥнаҵоит, ара ишыжәбаз еиԥш ахәыҷқәа рыбызшәа цқьоуп, рхатәы бызшәала ицәажәоит, даҽа тәым бызшәак ықәиҵом. Убри азыҳәан дара иаҳа ишьҭыркааит, дара иаҳа ираҳаит, аха иадырҩегьых уазааҭгылара хәҭоуп, арепатриациа афонд ала абра убарҭ рзыҳәан раԥхьа группа, 10 зхыҵуа, 11 зхыҵуа, 10-тәи класс итәоу инаиркны, зегьы еилартәаны раԥхьа абызшәа дырҵара хацдыркит, аҽазыҟаҵара, убри мацара иазкын, ашықәс бжа анаҩс, урҭ класс-классла иахьҭахәҭаз еихшаны идыртәеит. Убраҟа ушьҭа ирыламӡҩакәа, даргьы ирылагылан, ирыхьӡаны абас еиԥш ихдыркәшеит. Рҩызцәеи дареи еицааит. Рҩызцәеи дареи, аиеи, анҭ ргруппа аҟынтәи ушьҭа наҟ ирылаҳаӡҩо, убыс дасу иахьрыхәҭаз акласс аҿы иҳартәеит. Уи даара, ара дара, арҵаҩы, ну, лус ԥсахәгьы егьи зегьы рхахьы иаганы арепатриациа нас убри бзианы ишьақәыргылан, уи алҵшәа аанарԥшит иашан. Анаҩс нас ҳхәыҷқәа инарывагылан, егьырҭгьы убыс еиԥш аҵара рҵоит. Уажә иахьа абарҭ аҩымш-хымш иубоит, нас, рҭыԥ ахьылхны анхара ҳәа иахьцаз Ӡҩыбжьа ахәыҷқәа уахь ицеит арантәи, аха ибзианы ушьҭа убри ашкол аҟынгьы ирылшоит аҵара иашаны. Аҟәатәи алицеи-интернат аҟны Сириантәи аҵара зҵо рыбжьара дыҟоуп Фарид Арҩҭаа. Иара иаб иашьа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны дҭахеит. Фарид хәыҷы аԥсшәа шидыруагьы, урысшәала еиҳа изымариан ҳацәажәара. Когда в Абхазии война не была, мои дяди сюда пришли, чтобы они вернулись на ихнюю родину. Потом война началась, и они воевали здесь. Один из них погиб. Один из них умер в Ткварчале, один остался в Гудаутах. Его зовут Реал, а который умер, Фарид его называют. И мой отец меня называл Фарид, потому что его брат здесь умер за это. В честь, Да, в честь. Да, Фарида ты носишь его имя. Да. Сара сыхьӡуп Цозар, сыжәлоуп Ануа, сара Сириантәи сааит, сара 2 шықәса аҵара сҵоит. Нас арҭ, абарҭ зусҭцәада иувагылоу? Уҩызцәа роума? Ааи, ари сҩызцәа. Бзиа убома уҩызцәа? Ааи. Аферым, ара. Уани уаби абанхо? Дранда рынхоит. Аиашьа, аиаҳәшьа умоума? Аиаҳәшьа сымоуп. Аиаҳәшьа думоуп. Илыхьӡуи? Сидра. Ишԥа? Сидра. Сидра лыхьӡуп. Ааи, уара Цозар ухьӡуп. Ааи. Гамгиа Лана. Абар, абра ижәбо зегьы ҳҩызцәа роуп. Ҳара ҳашколаҿ имаҷымкәан аҵара рҵоит Сириантәи иааз ҳашьцәа. Дара хәыҷы-хәыҷла аԥсуа бызшәа аҵара иаҿуп. Агәаҳәара дуӡӡа рымоуп рабацәа, рабдуцәа злацәажәоз рбызшәа алацәажәара, рыԥсадгьыл ахьгьы ахынҳәра иаҿуп имаҷымкәан Сириантәи ҳашьцәа. Сара сгәы иаанагоит наҟ-наҟ, ну, ибзианы иҳацәажәо ҟалап ҳәа. Ус шәеилибакаауеит, аиҩызара бзианы ишәыбжьоуп, ҷыдала шәырзыҟоуп, ус ами? Ааи, даара ҳаҭыр рықәаҳҵоит, бзиа иаҳбоит. Сара исыхьӡуп Ақырба Хьымца. Ахәыҷқәа Сириантәи иааит аҵара рҵаларц. Урҭ шьоукы ҳа иҳадтәалоуп, шьоукы аиҳабцәа аиҳабыратә классқәа рахь ирҭоуп. Ҳара ҳҩызцәа иҳаԥхьаӡоит, избанзар, зны даргьы ара инхон. Зны-зынла ҳагьеицыхәмаруеит. Аӡәы дреисыр ҳауӡом. Ҳара есымша абра астоловиак аҿы краҳфоит, ҩнык аҿы ҳанхо, ҳҩызцәа дуқәа роуп. Аҭынч жәҩан аҵаҟа, аҭынч ԥсҭазаара. Ҳџьынџьуаа хәыҷқәа рҭоурыхтә ԥсадгьыл аҟны рыччабжь ахьықәыҩуа, рхатәы бызшәала иахьцәажәо, аԥсышәала ашәа ахьырҳәо, еиҳау насыԥс иҟоузеи?